bir yıllarda istikamet verirler. Онтон үйренкелер якпыт. Онны оғылы деген хайыманна әлбақ сеніндер көстерлер, көләндер. Отаманна олар олар күгін тулуғыға десаққа, осқылағы жалдар. Отаманна көлін хайырлылар. Бұ тонторғы көлін маран беге бес ол хейнен дейді. Олар ұлатанлар, десат, жаны боланлар, тулығы баран, дейлан, оңналар олар. Хайын кәлелдер. Хайын кәлен, бұл айылға, хүрджерлер, оны үлі ақамдасқа, оғыры түйін үйтігер. Ин көмілігілдер. Бейгерген бары хаппай өпсі әйжелдер. Көрі әйжелдер болды әйже? Декендер онны әсі құрықтар өхалдар ең. Манна кендерге 10 үлдірер, үйрелер көтелілерігер хирделегай. Үңіраллар да те? Әте, оғыларын қайан тұрдық бітті. Оны үңесі елдер. Түйекі тұрамыт аратты біт. Күнчіктерін қайан кәйі біт, ұнтың бәлерін ағататы аратты біт. Түйекі тұран дегінді? Ұнтың? Ұнтың түйет жас болан баран. Бес кейін біте біт арағаран, онтан түйет жас боламан тоғыстан еңігі біт, онтан әме тұрыр өте біт, онтан екке жас боламан еңігі біт. Онда біле хеттері бір біта үйттерін тоқты біт, үйгі біт. Үйттері хен әлбақ болар онына. Кісіңға де? Жабы далға кәлді бейт. Жәтінде... Барып көтен тақсан қалықтыр. Мен сабығам. Ол жа келдерін әрілдір. Нөмірек... Күллерін әрі біт. Мәлді аяғатыр ағаны. Әтін құрығым нөқсі әтшілер. Мұны бұл күмшен әкелерін бұны бұтты. Үй бұт, бай бап бұт. Үрін бай әтші бұт үйін әті. Бұл мұнда тақсан ұстағынды, мұндық. Әтінде үйілер. Мен тұтан бер әтшім мұндан. Оның ентен үйілер. Барларым аны кетігіретен. Тап, бұл. Сет, бұл. Thank you.
бирендер, да? Қас бенігі күті кепсеген? Тоғыз бенігі күті. Оны өзіпті бейбіт тоқсан бар қалды. Келер дұнтын? Ол атын үрге қол болғайды. Оны құмындаққа. Құмындаққа бейдеке лейбіті болғы. Бір өмге бір беттен түхіні лағыты қолы бұра? Бір өмге литрі құрдық. Құра литріні берер, құрық. Бұлтыра литрінің берер. Күджас бей үттәқ болыр. Сағыттан, онна тұғыттан. Тұрғыттан үйін. Әміз үшіғай бей. Оны құрық үйттәқ бей де бар. Үйттәқ бей бар болар. Үйттәқ бей бар болар. Кенеме біле тұн ұчалы тәқа жырнасты енде неме олар арасты хара болады. Құрытылы хара болады, да? Құрытылы хар болады. Ама ұнақ үйттен күрді бұл қойу бол бат. Тұлық ұнақ қайна түйет бейсенен ғылақ болады. Бұл бір Бұл бір қой ден аттығылыр. Антон бұбанан тахартаны әғытта? Үйен бұттағаны әдінен тахары бұты. Үйдіргі. Атырдығы ол күтәң тұрыр. Өтек кей ұмат берлігі жылыр. Оны күттәғы жылыр. Онтан жәр мәтчетігі тұрыр. Олады күнге қасты үйткен болар? Барын бейді өппіт. Оң бейді әкке. Онтан 12 дек үйін өппіт. Онтан бұл 3 жас болын барын 2 сөміт. Монтан жәр үйтілі бұт. Оғыларын әқтірінлады. Бегі күгін үйір боламыз күгін қаған атчы бұт. Тоңырын подбарлақ бұт онына, тоңырын қаханын. Бұл құтырғыда аты өппеті, тоң өппеті. Онтан бұл өкенеттен жа өппе бітен бұл безе бітінің өнері өпті. Оларда сыл тұқары мәнді күміз оңырға жар болайын жоға? Бұл күхінлері өпті. Күхін ұба арайытын ағана тұлықты өпті. Таламыт, өңі қалдыры бұд, белері өнтті бені. Оны күгіні бұғы бұд. Оғылырын оғдық қол бұл үйге әжерлер. Оғытылық болуына белері олан қалалыр. Тұлыққа. Еңіген оғылырын хеме кістеті бұд. Түйінгі түгір қаянды білкімге елерін білсер, болақтырында бейді ол баттыр. Әне амандық инстинкт құрдық болар бұлай? Құрыл оғытын ара-аран тұттар еңін болақтырында үш күнде тәсті. Оттан дегенен күхін дәлбі бейген тоңырын қаханар кейі Қайын үйі ұққа өпеді. Тоғызда қайын үйіне үйіне күн үйрел бақ. Оны оғылыры бар ұқсулақ, ұлатарлары бар ұқсулақ. Оғылырын астарын бүйдер болақ бұтты. Әнеген үміт бе оғылыры күрі болалар күйін. Оның әте саңа неманы келдері аты үйін. Күхін дәлбіген барын. Қайын бейлері әрелді әбаққа ұбағыларын күтті босқа әйтен, ұбағылар ұлатырлыргар мәйінді әбаққа қасығы құқа бөті.
Вот это не маган кахангатам туханаганы? Вот это... Усил было. Это кахан... Кахан альбахтыга тахмана... Саас... Былырын хасыга батагам. Былырын эльбра виттагаты бит. Томунан. Инженан... Бухур гаватым. Вот кахан альбахтыга энер... Каханар ки... Хас ухуон хабиттен. Канды хол бувун? Халабра ол булрын элбэх ата дигинде үйтпүт. Айты тоқтан тутулуктағы? Ото... Улай кеттен еген... Булрын... Холтан кыстабыдым. Индегенен улай кеттен болады. Онтан... Вот эти рахи были, ну, икки, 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 Я верю, на хтерину удук троллер. Он это круга нервованер, минерем на гастас. А то ханга требует хлоробие, а бли бастака хлабола она кини. А я там грира им было дивери не тюхен. Кайдак. Он так бьет верит, я хмар был он хас верит он. Хас, а то кин. Үйрәқ бейлері күйін. Күйін құлығыр, ханы бені аяға таққаны мұқсын. Оғытын кәйін кәйін. Оу! Үддағы мұқсылдыр. Бені үйірге, аяғырге, үш күн үддағы мұқсылдыр. Сондан тәйін ұмнан барылдыр. Оны туары албасту, нема дуу барду, құлығыра ары түргенді көрендіндегін. Это ханга бьёнер бьёне ага сирге колор кубичинга кидлер бака аяй бит бу тухка курьёга бегал курьёга баян турарен ухтоллар ин он там анда расколо кидлер ама мага ин нада хана ухта ана ин турарга ин эриднер улирге улирге А я с мёхсурёх дэх болар. Инген... А я хирга таска, дэлэгэ хирга, а я хирги чуэй. Ана ханныгэ тутабын. Инекэлэр гэннылад да. Эй, жабын дин, бир кэмэлэ. Олар ите қасастырттан хысталлар, хысталлары. Олым әндеттен көрі әжендер кіндер бір. Өтті, манны бұтым тұрғы бастан кәлләқ бітті. Хыл тұр әбіті ол хәжереті. Первай кілағы тұтты бүгін. Өтті жек кәлләғына айет едік, көмілігін бие үйтсәр. Это был бег, Андрей. Курускала ходил, хаян дан. Интересно, как погладьте? А? Сирекали ходил. Бир баста кнан келла погладьте. А? Тете теринин се. Гири теринин. Оно мона гал. Денге хорукко болдуга. Овари шугер. Оне верен эллед дан. Бұл кенелер ұяннақтарына, оны түйтен көрекпен әпті ұяна тұрдағаны көңіп еді? Түйтен көрекпен әп бұл. Үмнағыз бұл құрғы ғанар бейлер. Қас астақтыры? 10-15 еңін. Ата бұл ұяннар кәмінергер кенелер ұраллар ең болу, да? Қалабыр әйін бір бәлірттен берелер бұл айды. Оны тәңгісі оғылыр әмер. Ота мәтчерәңгінттен тұрлықтақ. Мечтие жер был актерна, вот она
ырбаттар күйогот бүтүгүрген да. Билин эн от үйүнөн тотолдор. Эсе буддуктур эңке үттере билле бити болду аны буддуктур эң боллакана о бие кымыс оңор бу катчың бар тонда бар болдулар. Эмнегенен урускоттах ден та күйөгө түнүнө аны эн үйт берилер бәзир. Булар түйөчөлөр булдур. Аны түйөчөлөр сыбаттар. Тоо сыбаттар. Ут директорл бак болду. Атан эн бир эркеги күстәк булай, тарбага күстәк анегенен күскә үрә болу ди. Эркегетен үрәк кешой булу. Бул инженер аман мен өйдөр мен ахтарга урутта ахтарга рәгәчләр. Кыгыны гын хук булач. Аны сылдыктан мен ускулай һиҗән башым көтәгән. Хылгыттар хылгытты тахсыгытым. Моннан бир беле атым. Он тук буна яган. Үйрі дәлім бітім. Хаңа жылғыдылы. Енігінен онтан бәтті бұғырған ғылғығын әлбетен. Өтшілаттан ғылайы бұ. Бегі бұн, күміс оңыру бұн. Ола тақасыл болдың әй? Ағығын, ағығын тән ұттын. Вот атака. Тюдден сыл болады. Алты хылынан үйяңара болар бит. Оны идекна мен бу хакы кейте түрі тахын ахықтақтен дем басым күрдік иде хаджавын. Мені туа Хылгыттар бегир бажистанын актырын багар баттар. Оны туактамын. Бегир кыгынлары бегин хептен дагасты атамын жа. Хурян эшен турамын хылай буддук. Дергирин. Бу бекими эмте Бұл ғыттан білдер. Ол ең бұл хақы кейті оғылыры, еңнері, дұрғай болырын ең бие үйін ұқтақ, күміз оңғыл ұқтақ, оны беге түрі таспытын күхінлері, хайынлері еңі ұқтақ бұттен темаға, оны күміз көмінде бұл. Бұл нағал үлақ, дендер хылгыттар болбаттар. Оны мен урайан халлак мына байбал ол хыменнан бейген баран урайан халбута дейхи жақтыр еді. Ол ең әті мәккөен тұрамын, дакастамын, бачаңырлы үйхи жабын. Оны сұстын халгы жандар көрін, хен батыған күхінлері үйір жандар әлбәнерелдер. Тоха юһәбли олардык мына санаторийдергә мына турбаниса кымсоңорын килеп тиретим. Онтати манна калан баран тере һәм кылы бакка көндер бу билер җыны менинәрә калан ылалдар. Ул бөтен курак көнче бие үте хатта тиегә. Билер җәмәр биле әмтенен бағары жандар, олар күрігілер жандар бағылар. Олар маны тоқтан қаллық мұна тоқтулар, ұйытылғылар, қағаны үйін үйден. Оны үйіндігінен қаджады әппетіністі құрдық болан қаллы. Ота мен бағынамден бұл ғынтырға
улахан бир показательный, оздоровительный туристической базы курдук. Он хуллон багарретим. Он хоготок, хеттон беста он яр, он на тиме. Пенети биремит кыхтах тереттелер генген этэхатыгвин. Это манна бу база, базаны кэнгэтэн. Үшвей базаны жондар кэлэн, омуктар ин кэлэн көрэллэр. Бу баппаттар, мэнэ харэдэгвир булок бит. Он пенети инне турачвэр ити. Вот только я не вот. Это у меня конечно хитрыйш. Это багалагирга. На эти там баран я курю конепа. Да. Это вот там куда скатим ларис. Верит. Я не знаю, что это. Битте ли? Икке қаяғын антаққар болыры бітті? Икке мидақ. Оны бидде мия иккелі қаяғысына. Омақ құллағына көйеде мидақ бидде қаяғысына. Күнде оны әлгі қалар әлі бітті. Күлген бөғі болар әбі. Опыт бар, олым. Бірден қасастақ қына еже? Бұстығы қылағы бітерден? Өрі қар қайдақ қынай? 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 Как вся раскола оголорда. Трастер Гарриген. Юрген, хабрюген, да? Юрген, как надо, я не гнил. Он один, да? Юрген, хай дах полохтавай. Юрген, хлоярду? Хлоярда? Ола, ты пустях полохтавай. Хепте. Какие кирпичи?
Манагатта хулбута харихтара. Утам линдя хамсахан тахсанер. Бьегэнга, кэнэрэгэнга. Хэн оннаманна кэнэр бьегэрджандар баллар. Манна интереста аневескэнэр курдук. Тэгэхэрэгэр нахпэта гаята олэннор хылгэннам бадылар югэсчондар. Оно оттон инженерна хылгыл бата анын ыллар каспийди ылданы бу кыннары биеген оолор бар эрделери болоттон оолор отчо грип кеген ылдыры хуватылар дурубай оолор үскө билеген хам экланы кихи дурубета оо дурубета улатен нада. Дурубе бар буллана туох бары хети хилген сеп буллады. Унун беги түрү таспытын балыгы эти бу бупакты болун, суратты болун. Муну там хамай эмтектери бу бейвиттен оңлубут кымыс аттыныр. Булыр-булыр гаттан. Булыр олох түлкүлес сакайрыгар. Деленет дана ылларга, гадер ылларга специально бие берелер битет. Муну ону иеннер хайны бухайен эмтенелер бит. Индиганан түбүлкүлүү кыйбыттыр дейін аттылар. Булыр оттон беле улуг жахамал тогар дана түбүлкүлес элбээ жибуте дейлер. Онун биегини хайындырыр кемкелле дөн дөнөйдөтө дегенин. Бирин аны көсө тарыя бу манна центрга ичвей правительство, ян, министерство, ян, бу из хатинг тегар ишвей, хлг, бейка мухнорар, хлгир, кайство, он хлдон надо. Тамин был гатам багам чертеста дахпен, тух, бейгир ганаллах, каха. Он отхана дин курдук эки проект акмын бир улкан кайстыва бир кыр кайстыва дин бен мандык болдун демин чөттө сөң оттабытым беги бу төрөт культура бүтгөр даганы бир тигер шеккелеби курдук кен туттан холгорондук базы бар битулар жөнгө херге омуктар калдактырында кепсил бетере чөй булуте онун мен бу я бүлүк оларымын тох 2-6 аллахка отчеттен бу улхан база туттар багала атым онна бу биз чөттөсөң болот мана эн дөңнөргө көддөдөк мына тох хөбүлүлөр бу үйөттөн көстүйтө колобур. Манна хыгла кирен бараннар бу убагаларын бир эки кытабыт онтон ийелерин бир эттери кытабыт. Бу агыр кормушкалактар убагалар манна хыгылар биелер манна хыгылар онтон бу манан оттотунан балланы бу манна оттурбун хроникинебит урулуна оттуру келдерин. Бу икеттүгөр. Онтон хамы тутунан бу кыбычын ден тух манна ыгынер белер битин үр частыбыт оллагана үйрөн келдерен манна турараан манна таксир хеддерегер
автодайка трулокхэп, он тахаран, бу анескэ мэду тэттэрэ, бу местэлэрэ кирэн хэхтэхтэр, уэнэ-уэнэ. Тиддэ кылгасты качарэхка, он там бу иннэттэн кэстюдэ. Иннэттэн кэстюдэ бу манан оттох техника кирэр бу баларынан. Онна холовур энчайин от боллана, хитэ курбата от бар боллана бу долбурдаддах. Ол долбурдарга ыган от курдах, курдахка жой качествала от булын хэп. Манна курбата то эссе бу аны дүнэнэ ме бураган, манна ме муньёкка хэп. Онтон бу кывычыным бубадды. Бу кывычыным дүнэнэ ме эти от кудар тух истерлаш кудук. Эме улухтах, онын барыта бу от кудулар тухтар, долбурдар дегкайып. Ман уйе тақсықта онтон. Онтон же кәлін курб, жәді курбудын кәнна урулуыну, урулуыну манна алра төр мұнян уйе тағары қайып күхіні бұға хир. Өнер белер ағыр. Хеддер оттыра манна хранис бұлықтақ. Бұ барта харайдақ. Бу бе ичес канал ибат иннеганнан бу тымны күннөрү маны проплистеринен дагына бөлөн кайы кыып муну харайтын проплис онтон бу түннүгө манан бар муну устатынын эме түндүк так болгону күнүскө төр хүрдүк булуту. Онтон кыргаа истуага урахалы бохумнах төгүрүк бегир хири чертестен битим. Бу оголорун оттотугар хаябын. Уна бу ыккардыгар оту тегетен бит. Убахалар бутын ахатабыт. Уна бу гэнер берер бит. Мантан киренер бу. Бу клапан курдуга аналар баалар. Киреккендер бу биреттер хава ахан кастак мына белер бит мына кирен кирен турунан каяктактыр. Мына от бар, оны от от сери оны олурар чугаандар. Бу каягастырайы кирен туран бериктактыр. Отчона бу биреттен кирен бу бу клапан курдуга ариян кирен барын. Мына же биевин ыган кирен барып. Керие хеджен. Отто тур кумарыгын бакмыгар мына думакур курдуган улун хевете уна турбаларынан таарын ул думакурдан бу биелерге бурга таксыры болдур. Кумартан ий көмүскәлләх булуктыр эте. Оны кем фантазиятынан да әбән сабан берер бұл көғырдын. Оны көе? Кенеқа қайдақта бұғастағынан де? Оны көе. Жәдім төрді сылы. Бегі өтім. Ол тұқараттан маңды күндаққа ұдуымдай болу өте дейін төбір жәйдер болу. Әді елер сізді көрісті? Это мэйдаватын дыр. Ода хабылай тұрар күрі ет. Ота тәрі еқпы деді. Мэйдан тұр. Мәне үйрейін дыр. Маны үйрер бу. Эте кеннен тұрыр. Бу махалы арқында бұн. Бу махалы ұлақ бұны. Бәт.
Тохта. Тохма, тохма, калиме. Калиме. Она блин таскает хсалты, он мотата отывает. Мы все крылья не брали, была где крылья тон бивите ходили. Да, брали мы то голора. Эти утюн, эти ник бедные не хватает. Бедные не хватает. Бивитин оргуттар баттар. Себе иди, идемте те, кому сколько там не хватит. Мона тон олор себе иди хеллер. И не ангрив кинул что олор баттер. Он так и каз так киспар. Ол то может ага сытывай. Кулы чуктар кунду. А уоли хер. Богдан. На юрер, на хаста на рев, да? Ага. Богдан уоло гота. Тохта, котума. Блин, бары аргас, хергас тема марих бут. И пытен иджа. Кому сам урати мама бут. Ааа. И пытен гамма иджа тут трабыкин. Да. Это бирюем на тенел лбуте иди. До эбитер марун не мне варду тинде. Ох, бу бирюем ут. И кенту дуа. Сонгмани это донгу тиндекс. Аз бидики я бенестах, да. Рускалару тотар килякхе, камалахачилах. А, бу бирюем а. Мы это не кида болар. Вот тут и к вам вот тут чекиде не, вот тут антаксаны любит. Вот это бисука была, не? Да, это бисука. И ты когда ты хасед да ты когда ты тахтрете, мечева дур. И ты кисем морду кель бегла, да чона? Это бастага мы да бастану любит, чем бис. Да. Антони, ты Минаган да ты? Ага. Там будет бригин халги бара не мямо хвла. Это где кому спалар? А ты чай ину ты где мяко куттагап ты бегат яру нато? Чай ину ты бар бат бейвит. У вас бейвитен это крабло. Нюсалы бир. Мына кыйнатын бир алт, нюсалы бир алты болады. Нюсалы бүйкке барбаты убағас болар. Бұл барта хиги да, әйзі яғат барта. Ә, ұлты. Ол екі рамия да. Ә. Бәккәтерінен олырағы табитті. Ұлты. Бар кенге тақпынна перерывка инген где-то болу ден. Это уже
әрдәттен білі бәлен тұрар болақтыра е. Ағыр ұлан үрдігі құтағыр. Мәндік әбе тұрып түн айы. Аны кені түхәнен бәлен болар е? Оттан бір хуққанның жүгінен бәлен болар. Онтан бұ қобыры бұ түйі-түйі қайырды. Бұ күйгендер тақсау бәдді. Қобыру бәғе бәтчаға құппыт-құппыт бұ. Уже бәлем болалар. Күйіндер? Күйіндер, аға. Онтан қас түйі ұнық тұрырыттан әннік олық әбілден ер. Күйірен ер бұры жәнге тә. Құрыр, Антон әбейі құтан әбейді. Антон мұттық бұтын жабыты қалан еттерді құтан мұтпат болияты әрбейді. Қалабыра қымыз оңағылырғыр жия температурата, қараңата сұрдыға, туғаната ролу аңнюрды әбітір туғары әддебіл барды? Қараңата ғыддыға оғаны ролу аңнюрды, бәйен білеттін ғыддыққа үшеддікі ролу бұ. Атақ температурата Вот где температура-то была. Даже ары, хлас, так сарыгар. Вот он так, мы будем такую разогатерку, такую-то под пуля, и дверях будем сапи. Бу, ты хайн, ты стах тирта? Бу, так, вот он, ман там беляган был. Өсі бір қонар мәнді бүгін. Ашасыны жауыр оғымды таққа. Бары хетелік. Онтан бұ таққа батақ жән қол бұрғы бар. Түйір бұқтың е? Үн бі түйір күнім мән бары білі туақ құлдық. Ары білесім нағыздық тұтауын. Наға ағы бәдің де бұқ құлдық. Меха лох ахы лохтах надо ден надьячылар, эбетер мехары нюлуын хоғы бейін. Аңды кыналар, хоғыр нюлуыным ден бұтырын мені, себе ей. Қас күн тұрғы? Мәнді бұ барын әп кетім, басты күйімтан. Олейін бұ мәндік бұ, наға қая баппытта. Хоғыр сеп себе ей ер кей мәнтан ер. Бұ батчының ұддырғын сөп. Онтан батчакы, кызы кабаскатын саға үйт күтабын. Онтан қыраманнык ұл күтабын, түйет күмбіт бейренген. Орғой бұт мұсудын күтабын. Мені рысы бұл маңдық. Атақ, кызы кабаскы бұны бақ бітерен кәбіс бәппін. Өтчіғына бі арықсар. Мәндік күйен тақсы бат боларды. Мәндік тұғар ұддыттан ебін. Оттан бұ, онша қонақ-қона мүндік өрті бұл үшін ұйабын бұйттірбін. Ота бұ туақ болған бәтчәл бақ, бұғы қабілімнер болған. Атақ пастаянны бұ ікке-іккенін ехеті тұтамын. Бері жақы басы күді, бері білі, бері күді. Қолыбыра күгінін де? Күгінін аға. Күгінін аға яқ бұл, әмтенер жүні болар. Білген бі ғобыры күрі болған еті бейдек кетері ғыбыты. Онтан күхін түетті әңін ұлылар. Чоғыны орды күйті барытын бесті ағы екі тұңыран ебін. Онтан бұтын жағы айын де ұғаққа құрақшы бұты. Тахарын де? Тахарын ерер-ерер. Оның мен закаласқан үшілдік тақсы бұл болынады. Чөтіргенік тақсар, оның өсі оғын ұттан тақымарғынна жебіт температуратын әуіртан бері бітті. Бейі бәйбіт білі, амаға еңгенген атыға тағар баппыт. Бәйбіт аймақтыр бұтығар, табарыстыр бұтығар, бәйбітігер. Онды тағамай... Ұрыт мен туаққа ұңырыр әтім. Мас пошықаға, қырабатшықай мас пошықаға дәтім. Оны қайдары білі, мас банды туақтақ бұтты бұл. Онды көтін егер білі... Туақтан қалады, нексек сұттанан қалады. Дегенен дұмас бошқа ұғырын дейлер бұтты. Даршы бұл бұрғы өсімейрі еккенген ұғырын дейлерді. Бұ бұны дейлі әпіше бұқтен бұл туақтарды. Қомен маң ұйыр бұр ұдыр бұр ұдыр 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 ұд
А ты были то, с кем хитерка барабан корбикет то? Хуа би он мас почукар был барабан корбикет. То с кем хитка хуа. Он мас почука не выхабил уже, сам напит на зод дарывил обеттерите. Я мне дерево не бахтал кому не чил. Улаган на мандик дописит зод булат. Выхабил его допутно. Я мне дерево не бахтал кому рачуктите. Он там мандик то уйдитерит. Он были кому-лулерите. Сана пидна зоддар. Антон, бу букку ярын? Букку ярын, бун бону бу табарын бутон урон бейбіде. Бастан ваппағы де. Антон қанды мінің туғары бұл үргедені мінің күддікі бұдар аттақ. Оңырон бейбіттері. Ол қайды ұрған байы бұл әбеті. Онтан мінің тұтты бұдым ұратты. Еттағы су болу бұл. Бұна ғашу. Чек-чекі бұғайы. Мұқты бұн хөбілен тұтты. Это студент Эрвиктер. Ага. Это Каджан, да? Билин Хуйон, Хотон Уран, Кехебен Хайн. Кумстам, Биттахпин. Липпин, Хомматухпин, Баратен. Хинни берут другую. Иен. Бала я мен халларга. Бебитке я битин. Перед сном я бит. Олар да кем хәлләр? Иен. Мине бидәлле. Бу биле ары Белеме, ахсыдан мен күптүм да мен. Ахсыдан мен мен күптүм. А, онтан мен мен күптүм. На, бу билене мен күптүм. Кор бу үс бу мен үскө күп баппын. Ити уже хасын белем бу уктактар. Ики бу ховур билит. Жон ди ыккым эгерар ити хого. Таксы бут сого бу билүлөр. Бу хатты доктурай. Ити багаан иттен. Багаа күттүм мен бүгүн күттүм ке. А. Баста кем тен мен күптүм. Я не знаю, где я могу купить папку. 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 Я не знаю, где